Today, aproko, we dey talk about Peter Edochie. E feeling about when he hear say Yul Edochie take second wife. So let's get into this video. Welcome back to my channel. Today, aproko na Peter Edochie about wetin im talk. So make we break am down. Veteran Nollywood actor Peter Edochie, im talk say how he feel when im hear say his son, actor Yul Edochie, disclose say im pick im colleague, na be the Judy Austin, as second wife. Omo, that one burst my ear. Eh? You go location to go act movie, you go there go carry wife. Where that kind thing dey happen for this world? Im come talk say for interview with Vanguard, he say Peter Edochie say im no feel good at all about the son decision. He say, but na im choice wey im make. So it's like he no like wetin e pikin do, but wetin he go fit do, na adult, na e pikin. So anything wey he do, he go support am, even though he no like am. Na so papa and mama be. So he say he na Christian and he dey read the Bible. Say for this man even quote Bible join sef. He say Solomon with seven wife and 300 concubines. He say dem brand am the man of wisdom. Una hear am? Solomon Grundy, born on Monday, buried on Tuesday, blah, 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 blah. Na him take quote o. He say na his choice, and for whatever reason wey he decide to take second wife, he say that na wetin he get to talk. He say, and he quote. So Yul Edochie made the news in April for this year when he announced say he pick Judy Austin as his second wife. That one shock people. Even till now sef, the matter still dey reign. The matter still dey reign. Eh? You think am? Person don marry for how many years? You wey don born before, you don marry before, you even dey husband house, you come come, una do do shuki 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 shuki, carry belle. You come say na another woman home you wan come scatter. Hi, put yourself in the woman's shoes. If somebody do you that kind thing, you go like am, Judith Austin? May Edochie don marry this man, don suffer with this man. Eh? Wey be say things dey red, e dey there gidigba. Now things don dey smooth, shiny, enjoyment don come, dem don born children, children don grow, every dey happen. Now another wakajugbe come say na there wan chook head put. The one wey e dey, e no work out for am. E say na this one wey e like, the ocean sweet am, e come carry belle. But some people no dey think o. You feel say where person don already marry, you come come as second wife, say you go get peace for there. You no go get peace o. No peace for the wicked. You no go get peace. As you come say you wan come scatter person house, you no go get rest of mind. Because na gbege, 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 gbege na you go dey see. See there, eh? May Edochie and Yul Edochie, when things no dey alright for where they dey. Now things don dey happen. You come go born pikin. No be say pikin na bad thing. Pikin na blessing. Pikin na beautiful thing. But you born am for the wrong house. You born am for the wrong house because this one don already establish im own family. Why you come to cause scatter around, Judith Edochie? Judith Austin. Excuse my language. Eh? If im first wife, May Edochie, since don express herself, e say no like the decision o wey im husband make. E say dem no go tag im name to be second wife. Omo, na the babe throw leg for outside. Twale. Twale. Say na me una wan take do that rubbish. Me beautiful, sexy lady. You can't take me to do nonsense. Eh? If you see am sef, she be like who never born zero. See Bobby, e gather for front, flat tummy, sexy lady, beautiful lady. Eh? Wey be say one correct odonkponyo nana go catch am, marry am. Na this Yul Edochie take play for second hand. For second hand. Person wey una two start together, you take am take play for second hand. Yul Edochie, you get mind o. You get mind, you get balls. Your balls heavy. You go carry organic way. Say na that one. Cowbell milk factory. You wan dey shook your head between the cowbell milk. Abi? As you see am, give you one. You say no, you die there. Na there you wan end put. Na you take because of second hand, take scatter your family wey you don build for how many years. Imagine that. Imagine that rubbish. Better go carry your wife o and settle your home, because this na nonsense. This na nonsense. Go and take your wife, May Edochie. Na be your one and only wife. Your papa sef no even like the wetin you do. So respect yourself, eh? So guys, that is it for today. Wetin una think about this video? Wetin Peter Edochie talk? E dey right? Say e no like am, say but e support the son. E even quote Solomon Grundy. If I go bite my tongue, wetin una think? Eh? Make una write am for the comment section below. Wetin Yul Edochie do May Edochie, was it right? Or wetin Judith Austin do, come shook e leg for where no concern her, was it right? So if you like this video, share, like, comment, and subscribe. Thank you. God.